Malonje, malonje kwa inu amene mutiona pa nthawi zino. Malonje amufikeni mu pologalamu ya mwambo, pologalamu amene timaphunzitsana, pologalamu amene timalangizana, komanso pologalamu amene timachenjezana, komanso ni pologalamu amene timaona pa miyambo yathu. Ndiye monga mwa nthawi zonse muli ndi ine mkonzi Richard Zire Saphiri, komanso nili nawo azimayi amene timakhala nawo nthawi zonse, nawo azilangiza awiri mwa nthawi monga timakhoza kukhala nawo nthawi zonse. Ninawo amayi Mwanza komanso amayi Nyirenda. Ndiye amayi Nyirenda, mwachoma bwanji? Nachama bwino, mwachama bwanji aphiri? Ine nachoma. Zikomo. Lonjerani banthu. Zikomwe mwamene tonse pasiku ino lero, pasiku yachitatu, nthawi ya 21 hours, ikankonzeru kuyangana ku Prime TV. Kuli zambiri zamene tingaphunzitsane. Zikomo, kaya mwachoma bwanji? Amayi Mwanza, mwachoma bwanji? Tachoma waphiri, mwachoma chani? Ah, ise tachoma. Lonjerani banthu. Yayi, zikomo, tiyamikira kuli amene mumasamalira nthawe kupatula nsiku yapachitatu na 21 hours, ndiponso nthawe na nthawe timapempha muze kwa neba nawo asegule ku Prime TV adobeko ayitopeza kuti vuto amene ali nayo mng'anda ni amene yatamvwe pano lero, so mikeko nzeru. Kaya mwachoma chani? Yayi, zikomo. Ndiye kwa inu amene mutiona pa nthawi zino, ni pempho langa kuti pamene tiyamba pologalamu ini, pempho langa kuti musafutuke, musayende patali, popeza ni zambiri zamene takuza kubwera nazo. Komanso sifuna kuyiwalira kuyamika Chauta amene akuza kutisamalira moyo kuchoka sabata latha kufikanso pa siku ya lero. Ndiye monga nakuza kunena, tabwera nazo zambiri, ndiye musafutuke, musayende patali. Ndiye lero takuza kubwera nayo nkhani amene zakuza kuti tionepo, zitafuna kuona makamaka pa azilangizi. Ndiye amene nkhani tizafunika kuti tionepo pa siku ya lero. Ndiye mkulu, monga mwakhoza kumva, azilangizi imwe tabwera nayo mutu wa nkhani kuti tionepo lero pa azilangizi. Ndiye choyambayamba zafuna kuti ukukunja kuti amve bwino komanso kuti ayikonkhe bwino iyi programu iyi, zafuna kuyamba kuona kuti liwu yakuti mlangizi. Tikati amayi Nyirenda na alangizi, mwina amayi Nyirenda na alangizi, titanthauza chani liwu yakuti mlangizi? Tiyambe tero, amayi Nyirenda. Mlangizi aphiri, tikakamba kuti mlangizi, nula munthu ophunzitsa vanthu. Mwayona, mlangizi nikulangiza munthu, kumphunzitsa, kumphunzitsa pa njira yabwino kapena njira iliyonse amene ungamphunzitse munthu, kumulangiza. Kawiri kanyinji alangizi ndiye valalangizi olangiza vana kapena kuya kuchikwati, ngakhale mang'anda valakuluakulu olokuti ni mkulu koma pali valusalire, ndiye kuti uja munthu omulangiza, omphunzitsa, kumphunzitsa vamene alusalire ndiye mlangizi ulophunzitsa vanthu valakuya kuvikwati kapena kuphunzitsa vana atontho minkhalidwe yabwino amene ayenekera onkhala na makolo wawo. Ni mlangizi onse ulafunika kuphunzitsa vala vana, ndiye ntchito ya mlangizi. Zikomo. Kaya amayi Mwanza, liwu yakuti mlangizi, choyamba kuti vanthu amve bwinoko, liwu yakuti mlangizi titanthauza chani? Yayi, nchimozimozi mwamene akambira amayi Nyirenda. Mlangizi ni ula munthu amene athandizira kumanga manyumba ya vanthu. Pamene mnyumba mwagwa vuto ayitana alangizi. Ndiponso ngakhale mwana ayenda mchikwati ayitana alangizi. Ndiye liwu yakuti alangizi ni zambiri zamene timathandizira ise alangizi. Zikomo. Kapena pali liwu ina amene tingayikepo, tingasebenzese? Ndikhupa mwina kulibe, tisataye nthawi. Ndiye pakuti wina akhale mlangizi, ni zotani zamene zimafunika? Mwina tikati mchingerezi, mwina timanena kuti ma qualifications ndi pa chingerezi apo, koma pano tinena kuti wina kuti akhale mlangizi, ni zotani zamene zimafunika kapena pali zofunika kuti wina akhale mlangizi? Amayi, niyambe na amayi Nyirenda. Munthu kuti ankhale mlangizi, oyenekera kuti ankhale mlangizi ni mzimayi wa nyumba yake, mzimayi oziwa kusamalira bwino banja yake, mzimayi wa ulemu, mzimayi wamene wakuti ngakhale kuti atauza munthu asunga chinsinsi mkati ka mtima wake, ni mzimayi wamene sangachose vinthu vinango vija vakaphunzitsa vanthu munyumba kuyenda yakine. Ndiye mzimayi uja unafunika kukhala mlangizi ni mzimayi wozosunga chinsinsi, mzimayi wozo alina chinsinsi. Tingakambe kuti chinji word yakine chinsinsi? Ni amene secret mchizungu. Mchizungu ni secret. Kubisa vinthu. Nkhama, soti nkhama. Mzimayi ama nkhama ndiye mlangizi. Mlangizi wabwino, osati mlangizi pavapo ati ayi, ng'anda yawo yasembeliya nkhali newa, koma ni mlangizi lini wabwinola. Koma mlangizi wabwino ni mlangizi amene ali na chinsinsi, ana nkhama. Ngakhale kuti walangiza aja anthu aphunzitsa bwinobwino, afunika nkhala na nkhama, inkhale yozilayeveka, osati aya utaumwa kamba ivi, utaumwa kamba ivi. Ni mlangizi lini wabwino? Aa, mlangizi wabwino afunika nkhala mlangizi wa nkhama, mlangizi wosunga bwino banja yake, ngakhale mlangizi ana ulemu, ngakhale pakuyenda pala oziwa kuti ayi, aba mayi nzoona lonene ngavaite kuti aziweruze pano pang'anda pangu. Ni mlangizi ula ali na nkhama, mlangizi wosamalira banja. Zikomo. Amayi Mwanza nanena kuti wina kuti akhale mlangizi, zofunika zakayena amene anena kale kuti mwina mchingeke kuti ma qualifications zofunikira kuti wina pali nzotani zofunika kuti wina akhale mlangizi? Zofunika pili mwamene akambira kudala anzanga, ankhale mzimayi wa ulemu, ndiponso ankhale mzimayi woziwa kuti mzimayi apemphera, mzimayi woziwa Baibo, ndiponso yo mzimayi pamene ankhala mulangizi afunikana pa nyumba pamene achoka azivike kuti zoona ni mzimayi wamene asunga nyumba, ankhale mzimayi wakuti zoona lo vana vake asunga muchilungamo, ndiponso ankhale mzimayi angankhale mwamene ayenda, ankhale ni kumachechi, angankhale ni mmaliro, angankhale ni mwambiri mwamene vamayenda monga alangizi, aonese zoona kuti mzimayi ni mulangizi kulingana na njira zake zamene ali nazo. So mlangizi amafunika kukhala mulangizi wozilemekeza. Zikomo. Ah, ndikhulupirira zimveka bwino. Ndiye tiye tione tsopano, taona mbali zoti zofunikira kuti wina akhale. Ndiye ntchito ya mlangizi ni ntchito yotani? Ntchito ya mlangizi ni ntchito yotani? Niyambe na amayi Mwanza. Yaya pili, mlangizi ntchito yake ni pamene vanthu akufikirana phiri, amatifikira azimayi kuti ayi, ndili na mwana, mwana wanga akwatiriwa. Ehe, pamene atifikira paja naise timafufuza zonse kuti oko pamene mukambati mwana wanu akwatiriwa, ko zonse zinakonzewa kudala, ndakumankhala kupereka nsalamu, kumankhala kupereka kwa ndalama zachikwati. So pamene vonse vija vinakonzewa, pamene vaja vanthu atifikira zona zona, ni pamene ombatitenga uja moye naise kunkhala mulangizi kuyamba kulangiza moye wathu. Pamene tilangiza moye aphiri, tinkhale tilangize moye muchilungamo, ndiponso ngankhale makolo ake pamene anyamuka kusakira munthu wokuti alangize mwana, aone kuti ko uyu mzimayi wamene adzalangiza mwana wanga ni mzimayi wa bwanji, Ndiye amayi mwamwanenapo ati kumwina kutenga mwana ni mwamsinkhu otani amene vana amene mumalola kuti akhale mmoye, mwina kuti mwalose mnyumba, ni mwamsinkhu otani? Yayi, uko kulowesa mwana, kamba kuti kulowesa munyumba ni mzimayi umwana wamene ayenda muchikwati. Ehe, osati abamoye. Abamoye nawo tina njira zina zamene timawaphunzitsiramo. Koma apa tikamba pa msikana wamene ayenda muchikwati. Ehe, ndiye amene tikamba zaka angankhale nazo zaka zakuti ni mwana mkulu, angankhale 22, 23, 24, 25 pokapo, ngati ni mwana woti anasiriza sukulu. Ehe, ndiye amene timalangiza apili. Ehe, so kulangiza kuja, pamene tilangiza uja msikana, ndiye kuti tinkhale wosamalira isalangizi, ndiponso amene afunga kungena muja munyumba pamene tilangiza azankhala mzimayi mzanga kuti naeve aziba mwambo, ndiponso tigwirizana pakulangiza uja moyo. Ndawa timaona bena aphiri kalangizwe kamoyo, bena amafuna kusamalira kulangiza moye pamene amwamomowa, bena amafuna kulangiza moye pamene msikana ni mwana mung'ono, chifukwa chakuti msikana analangiziwa, so naye mtenge moye nimpase vija pili futi sivifunika, chifukwa kulangiza moye kuna mwambo. Kulangiza moye, tengani azimayi vachikulire, Tengani azimayi achikulire amene mumuona kuti koma uyu mzimayi ni mzimayi wachikulire, mwatakambira kuti ankhale na njira zachilungamo, chifukwa timaona azimayi bena osalira nzeru amayenda otenga asikana ang'ono amene ayenda olangiza msikana mzawo, pamene lomba siza kulangiza mtenge msikana uja ampereke ku nyumba yachikwati, uona ula msikana kasi ni msikana wosamvera, ha? Lomba kuja ndokumbira mwamuna wa mzake pamene wapereka. So chija pili chimankhala cha ulemu. Samalirana azimayi pamene mutenga mwana wanu mupasa alangizi. Timaziwa kuti aba amayi naweva analangiwa, chifukwa azimayi wosalangiwa bwino samaziwa kusankha kwamene angasankhe munthu amene angalangize mwana. Wena azimayi wasikanawa ni mahule, wenango ni mahule wakuti atenga amuna awene bake chifukwa chakuti anamvirako chapo kuti balalangiza basi, nawe mzimayi ulibe mwambo, waenda tiya nifuna mlangizire mwana ndimwe. Kulangiza mwana pili kuna mwambo, ndiponso sankhani saizi yamene angalangize mwana, chifukwa lo vana vaja amene oyenda ongenera ku bedi popereka moyo kuja azaona kuti koma ola mayi awera kuno, vana vaja sayuma muvilazi kuti una azimayi achikulire. Baba amene muzatenga msikana ayende ku bedi kuja akalangize moyo, ndiye kuti lomba paja ni chimpanga vuto, chifukwa amakamba kuti ayi, nifunako namba ya ndani, ya uyu nawinga, Chiwinga. Lomba pamene paja amene anamba akaitenga aitengeratu, mwaona? Aya amayi Nyirenda aitengeratu manamba lomba upeza lomba kuti ali vamoye vasira ali kunchita kuti ayi muli bwanji nati nimposhe nkoni mwaona. Kamba kakuti sanasamale kutenga mulangizi. Azimayi samalirani katengedwe kalangizi, azilangizi bena ni baboza. Mayi Nyirenda, nanenapo monga kuza kuna ntchito ya mlangizi monga imwe mune mulira, ntchito yanu ni yotani? Pamene akambira kale amayi Mwanza, ntchito ya ulangizi ni ntchito ikulu. Ntchito ya ulangizi ni ntchito ikulu. Pani kuti ni ntchito ikulu chifukwa mlangizi mwanakambira kale afunika nkhala munthu wodekha, munthu wosunga bwino ana banja yake bwinobwino, ngakhale kuti aliye banja kapena olo amuna anachita omwalira olo kapena vikwati vina ayakine vanthu ni chikwati chabe, amuna anamwalira chabe, koma chiteni yolangiza amoye ali nayo mphaso. Ayakine ni vanthu akuti olo vikwati vinasira koma vinasira mnjira yabwino, mphaso ali nayo. Koma kuyangana pafuna kuti alangiza amoye funika kuti unkhale mlangizi wa zoona. Pamene Munanenapo kuti mlangizi afunika kukhala munthu wa banja. Ndiye mwana wina apezeka kuti mwina amuna anamwalira, wotera mungalatenge kukhalanso monga alangizi? Alangiziwa kulingana na zintchito zake zamene asevenza, chifukwa vena amene amakuti anamwalira muna vaja vanthu wakuti ni wosatekanye, ndi vaja onkhala manja ayamba ononga chani mabanja ya anzawo, momwe kuti atekanye kuti ngati akalufuna kukwatiriwa akwatiriwe ndithu na chikwati chabwino chakuti akankhale futi pa banja inango yabwino. Koma mlangizi mbapo kuti yeve ni mlangizi nikuyambopitiriza na uhule vakamba kale, ndiye kuti ula mlangizi ni mlangizini wabwino olo otenga vazakamba kale afunika osamalira, afunika oyangana kuyangana kucheya avamayi anganimangire banja ya mwana wanga, avamayi vangasamalire bwinobwino chinsinsi cha mwana wanga, chifukwa paja pamene alangiza uja mwana mulangizi cha iye afunika onkhala na nkhawa mwana akambira kalekale, afunika oona mzimayi awo mkoyangana makamaka azimayi pofuna kutenga mzimayi kuti alangize mwana wanu ayakine. Bana manye, ndiye munena kuti mlangizi afunika kukhala munthu osunga chinsinsi. Wosunga chinsinsi, chifukwa venango azilangizi amene avali mkomboni mumene umo ni alangizi wakuti sanapiteko na munyumba olo pang'ono peka, koma ti avokopera vene vakuti vongongera chingenengene ya nthawi yachitatiyani yakuti lombofumia moye angena aonako chabe pang'ono tuya twanaonako akuya akuyonama mwana wa vene. Akapanga gulu yawo nawo tinalangizi nawo. Akuyopanga gulu yawo nakuyamba kudya ndalama za vanthu mwaona. Alangizi wonyenga. Mulangizi ni mulangizi amene afunika oziwa mwambo uliwonse wangaphunzitsemo ula mwana. Mulangizi afunika kuti akalangiza ula mwana ngakhale kwa akuya ula mwana akaone kuti koma elangiza uyu mwana mwandi mwana na ulemu, mwana vakuchita ni vinthu volongosoka, akakonse kuti awa ninachite nanga elangiza mwana wanu ni vani ya elangiza kula mwana wangu nena amayi Nyirenda kapena amayi Mwanzo olo kapena na amayi Rungu mwayiona, kulingana na zintchito mwamene zionekera pamang'anda. Koma alangizi valomba nalangizi vekaveka wenye mwayiona ovitoletera mmaluva usati votolera maluva ni vabwino lini aa, koma tulani zoona tulani mwana wa vene vake mumutenge mchilungamo kaya paliye chamuziva, usatenga mwana wa vene vake kuti mukalye tati andalama nevimvu apo kaivi. Na mayi Tenga ndalama. Mwanza, ndiye ngati mwina saza mwina alephera mwina akangiwa nikotheka kuti angatengeko wena wathandizira? Mulola izo zonse? Tulola. Ngati akangiwa ula muyakini wawe chipasa aona kuti paliye chilichonse chakuchita nchabwino atenga langizi wolongosoka angatifikire loyise kuti atifike aa iye ayonani mwana wangu paliye chilichonse chechitengapo pali ivi nanga mwemu kuti tyani yaise tumutenga ula mwana bwinobwino, tikamutenga ula mwana tinkhali naye pansi nakumphunzitsa bwinobwino munkhalidwe zananga ende nazo kuchikwati, minkhalidwe amene angaende nayo kapena kwa apongozi vake, minkhalidwe amene angaende nayo kuli abanja kulikonse kapena ulemu amene angaperekere kuli azipongozi vake, chifukwa mwana afunika kukhala na ulemu. Muzapeza kuti mwana achoka kulangiziwa koma ulemu alibe, akuyopana machiriri pa apongozi vake na kuyamba popota kapena kutukwana apongozi vake awera mwana kuti aliyeva kuti ambotukwana vana echeko echi mwakuti evili mwakuti evili mwakuti nikuja mwana ukapongozi wake alipoteti ndiye kuti wala apongozi wake akambe kuti mwana So ilangiziwa. Nikhulupirira wotereawo monga wotereawo ndi amanyazisa azilangizi ntero? Ndiye unyozesha azilangiza ati paliye kuchita alangiza amasiku vano aa alangizi paliye kuchita, koma azimayi ndi amene sayangana pochita bwanji posankha alangizi potenga alangizi ayingotenga maule amene ava akamba kale kuti mwana ni mtontho naye chokalomba pano mng'anda akuti nkho katole moyo. Alibe experience. Alibe experience iliyonse. Angasamalire So, lini? kuti pola ufunika kukhala na experience. Ofunika nkhala na experience, afunika ona tiwo vala amayichite mwanda nkhale ngakhale kuchikwati mwechinkhali amuna maona amene vala mwaona kale nzochitoyangana, kale nzoyangana potola moyo kuti angasunge mwana wangu ni wani. Akati ah, pano pamuzi komana mkhalidwe wabwino vala ni wodekha, vala mayi ni wotekanya mwechinkhali apang'anda pawo olo chongo nikaliye chimvapo na mayi vakutangana nangize chinji mwana wangu, mwaiona. Osati kuti ati mzimayi kacherere kuyambana na vanthu aneba mkomboni, kutukwana na maneba ngakhale vanthu opita tyala nikuyambana nawo kutukwana nawo. Huh? Nishakolewa mowa akuti ni mlangizi. Autekwala ntchito lomba vakuchita kulibe ni vimowa tyala kuteta ni walwa kuno wachepa, hey, walwa kuno, hey, tifuna nsima, koma paliye vakuchita ng'anda ufuna tyala kulya, mwaiona. Nikhulupirira zimveka bwino. Ndipantha kuti tiyendeko pa break. Ndiye kwa inu amene mutiona, amene takhoza kuyamba nafe, ndikupempha kuti pa nthawi zoti zafuna kuti tiyende pa break, ndiye musayende patali, musafutuke kuti atingokupumako pang'ono. Zikomo. Want to just get out of town with your friends and family? Are you having a corporate getaway and have no adequate transport? Then this here is what you need to listen to. A brand new 35-seater Yutong luxury bus is now up for hire at an affordable and negotiable rate. It comes fully equipped with aircon, TV for your relaxation, music soothing your trip, and DVD players to give you variety. Book now by calling 0955 0966 or 977 844 141. Zikomo, zikomo. Ndiye kwa inu amene mwangojoyina pa programu ya mwambo, ndingokuti tiyeni mungene mkati mwa ndime. Ndiye monga pa siku ya lero tili kuona pa azilangizi, ndiye pano azilangizi ni nawo wakhozo nenapo zambiri. Ndiye popeza kamba kanthawi nzango kuti inu mwamgo kutijoyina mungolowa mkati mwa ndime, koma kwa inu amene mukhoza kuyamba tafe nkhulupa mwakhoza kutengapo kale pazamene zolakhulapo kale. Ndiye tiye ndipitirire limodzi kuti tisirizire limodzi. Ndiye mwakhoza kunenapo pachiyambi paja zambiri, ndiye tizafuna kuonanso kuti pamene mu azilangizi, pamene azilangizi balangiza, nikololedwa mowa umafunika? Apili walo wafunika lini? Zilakhuzako. Walo asumafunika. Mulangizi cha iye iye asasebenzese mowa. Niboza nishisimulangizi ndakuliwena kuti ineyo ngati nifuna olangiza, koma nimwemwe nipanolangiza bwino. Ya ineyo kuti nivine kufunika nimwemwe mpati nivine bwino. Pila pili niva wenye. Ni chifukwa chake timakamba ti ndiye ulangizi wotengera, ulangizi wotengera wakuti chinthu suchiziva mwamene akambira amayi nyinenda tya wangolowamo tyala nthawi yochosa wangokona tya tuwiri tutatu atinene mulangizi. Ndiye pamene muona kuti masiku ano anthu ambiri apanga milandu, ndiponso nifuna nipempheko niuzeko alangiza anzathu. Alangiza anzathu amene mulangiza moye, samalirani pakulangiza moye pa madezi aja yosiriza amene timachoseramo amoye, ni pamene timankhala na vanthu vambiri ivi pamene vabwerako vakuti mwiyenu asikana wena amene amangena mmamoye kuyamba kutenga mafoni kukopa vokopakopa, lamulo ikana ndiponso muzamangiwa. Amayi nyilenda, muzimvera nkhani. Si chabwino iyayi. Ngati vinthu simuziviziwa, khalani pansi muyangane pamene achitalangize, osati mwe mutenge mphamvu yakuti lomba mufuna kutenga vija vinthu mukuti mukapena mukavionere kuti muzamangiwa, ndiponso boma yathu pa vinthu vasoyimayanganirapo sivifunika iyayi. Apili mulangiza asasebenzese mowa, ana maboza simulangiza. Ni chifukwa chake ine ngati nilangiza ine apili nisaonelo msikano amene aliza ngoma zamene bangoma banga, nisaone kapena matroni banga, nisaone kapena msikana wamene wabwera muja munkhale nkhani ya walwa. Ine apili sinimafuna chifukwa chakuti chamene kambiwa ti sinimafuna apili pali walwa palibe chinthu cholondoloka chamene chizachitika. Angakhale ni kumaliro, angakhale ni kumanda muyika maliro, nkati pankhala walwa palibe cha nzeru chamene chizachitika. Ndiye kuti muzapanga vinthu pamene vilibe nzeru. Pamene tilangiza moye timakamba kuti iwe msikana mowa sufunika, sufunika otukwana, sufunika ochita vakuti vakuti manje pamene Ndiye mulangizi pamene apeza kuti pamene mulangi ndoli pakati utenga walwa ukuma mbanisha manyilenda ula mwana nishumuza chani. Ndiye. Nishikulibe chamene umuza pili ndaba muziwa mulangizi mwamene tichitira chamene ukuchita paja ni chamene afunika utenga mwana wamene wakhala naye apa. Ngati ukuma walwa ndiye kuti mwana wamulangiza kuti walwa umafunika kumwewa. Ndaba ngati zona zona walwa ni wolesedwa pamene ulangiza moye. Sichizafunika phiri mlangizi kapena vajobwera kapena vang'oma kuti valize ngoma, kuti vachose ng'oma ati nimwe walo apiri chija cheve chakana. Ndiye kuti nthawi zambiri muzaona kuti vinthu vita bwanji visokonezeka. Ndamuli walo muzankhala kamvuluvanya, muzankhala vinthu vochitika, uzapeza kalizako ngoma pang'ono walekeza akuti tifuna walo. Ndiye pamene apa mama mkombo lomwe tichokera mzaona mwina mnyumba inamo muli moya tere muli na anthu alangizi, koma ukaona mwamene olowera mowa mnyumba muja tere kwa iwo ana mkhalidwe wotere makamaka azilangize, nifuna kuti mungawalangize motani? Yayi mapiri. Azimayi amene mupasiwa moye, samalirani pakulangiza vana avene vake. Onani vikwati va masiku vano ni vikwati vovuta. Pamene mwana wapeza chikwati, chikwati chaitoperekewa nsalamu icho chisamalireni. Amayi pamene munyamuka kuyenda otenga alangizi, samalirani musatenge alangizi wonyenga kapena alangizi aboza kapena mahule aulangizi, chifukwa vambiri masiku vano ankalasikana chiwerewere koma amvekana liwu yakuti zina yakuti na alangizi. Azimayi samalirani pamene mtenga mwana wanu kupasa alangizi, chifukwa muzaonongesa chikwati chanu. Ndipo sankhale mlangizi wa chilungamo omwe amene akambira amayi Nyirenda kuti ankhale mlangizi wodekha. Pamene mumpasa mwana muone kuti awa amayi ni wodekha, osati mutenga mwana mupasa chipasepase. Ndiponso pamene ungena mowa umo muziwe kuti mwana wanu salangiwa vanzeru, chifukwa vammowa vasiyana na munthu ali nomo kuti alangize. So mumowa muja kulibe chamene azatenga mwana, chifukwa muzaona phiri olo kavinidwe muzapeza ngati muli mowa kavinidwe tima chitokamba o uyavinepo, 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 lomba ngati mwabwera yakuti lomba chimvulwanya cha mowa uzapeza uyu wanyamuka, uyu wanyamuka, uyu wanyamuka. Nanga mwana moya ali nkezi apa azayangana ndani? Ha? So vija vonse amayi Nyirenda vimankhala Kusokoneza, vosokoneza. Mowa sufunika kusokoneza pili kanyinji. Ila nyumba amene ingena mowa pamene mulangiza mwana, ndiye kuti mwa amayi naimwe simunalangiwa pamene mwatenga mwana wanu kupasa alangizi amene akumwa mowa. Mowa sufunika pa nkhani ya ulangizi, ni chifukwa chake musokoneza vinthu. Ndiponso polangiza khalani maso, chenjerani, chifukwa abasikana amene angena mmoyemula ni amene atenga vinthu vokopakopa kupanga vinthu vachabechabe. Samalirani pamene mulangiziwa mutenga vana vanu mupasa vanthu. Ndiye pamene apa tikali kuona pamene apa musapeza kuti kambiri nthawi zina azilangiza amene awo zapeza kuti mwina zamene amayenda ukalangiza mwana muja akapita ku mataveni makamaka anganena pali pamowa, uzapeza kavinidwe mwina ku mataveni achitonyanya na anthu achita kuda nkhawa koma na alangizi. Aitonokamba nine mulangizi ine nimalangiza ivi, tingamuzeni vonse vili mwakuti mwakuti. Muzapeza nawo anyamata bati nde vena ngwatu anandala mambo apasa, vena ngwatu anamowa kuwapasa afu apo mulangizi pamene palayambo vina pa taveni. Lomba zona zona ni chamayi amayi yenda ni mulangizi wazo. Yayi mweno. Mulangizi apina kusikana mba. Utimvesha nsoni. Kamba chilungamo. Utimvesha nsoni. Komanso pamene apa zapeza nthawi zina timaona mkombo tichoke mwina uko ali motoka ipita te aperekeza mwina ni moyo kaperekeza na mzapeza mulangizi ali pakati kuvina, ndiye anthu achitoyimirira. Mukanta, lomba ngoma ya Mukanta, alikiti. Monga ali nakhalidwe yotere monga imwe azilanga mungabalangize motani? Kale Amayi, bwenzeve kuvina teti patundulu mwaona vanthu teti ovina bwenzeve kale vonse kale nzo ni mung'anda tyamulangizira mbaba mulangiza chalo chonse ngamba mwamulovyera njing'anda. Ha? Chamwe mulovyera mung'anda chene chene ni chinji pakuti muli nayo danga yakuti mungavine panja chili bwino kuti ngati ni sowa wovinira panja. Ha? Kuti aseranye bwino chalo chifukwa ava vanthu atiseranyisha kanyinji, so tifuna uyu mkhalidwe itetiyani usile ulekeke ndifika vavuchitika ni vamene lini ya. Ni chifukwa chake. Onani lomba vanambo chita teti lomba vambosevanyika lomba vambopanga na masidi. Ambopanga na masidi lomba za ma CD ayo zamene amakopa zamene zichitika. Vamene mulang'amba lomba lovya moyo lomba veve vambotwala kaya vaita nakameya lomba kuyambokopa vonse mula lomba moyo ali nkhezi ndiye kuti vinthu vabwino ivi. Ndiye okopayo Kuika angala ni mwamuna, ma CD. mwina ni mkazi. Ozivika lini kaya ni mwanalume kaya ni mwanakazi. Malola azibambo, malola azibambo. Bambo nkhala kuli Munkhala azimayi vekaveka lomba kukopa kuti awokopa inkhani amene yamvweka chifukwa yamvweka maningi nkhani yakuti kuli ma CD amene ogulisiwa yechi chitalangizi kuchita maloza ni maloza lombawo kuyika ma CD ogula ni vana atonthoatontho lomba pa city market cha diva mwana akalipokula na moye koma tiyena ayike mula mudeki olanga vamene vakuchitika kasende vakuchita ng'anda ivi onano tukwana mwaona ka. Chifukwa lomba aye mbonyo ambocha tyani lomba ziko lomba iyi zaonongeka nikusevanya chalo chasu cha Zambia cholemekezeka. Chalo china mtendere kuti chiwose vanyika teti kamba kalangizi amene avakawalala alangizi maule, ha? Takambakale kuti uli mulangizi, vanthu ni amene amakusankha kuti koma ija nyumba ina nyumba ya ulemu, mwaona? Koma ichi chakuti uchitopanga CD, kuti utenge CD upereke pa market, ufunika uzivike mtundu bwanji nichi sindiwe mulangizi pamene usesa malonda kupereka pa chiteni paja pa market. Niwe mulangizi lini? Nda mulangizi. Vanthu amene vaja ni amene akuziwa kuti koma vaja nalangizi amakukonkha aya mainyireni. Lomba lina phindu yechikira kuti apange ma CD ni chinji, amayi Mwanza? Mayi Nyirenda, nikhulupira zimveka. Komanso tentione pambali, muzapeza kuti nthawi zina azilangizi wena amapasiwa mpata, mwina amapasiwa danga olankhula, mwina ni pa wireless, mwina ni pa TV, koma muzapeza nthawi zina amachitotumala mafoni, ndipo mwina munthu wina amafuna ofunsa, mwina amafuna thandizo, mwina thandizo amene afuna iyo mwina ni olaula, koma zapeza vaja vanthu azilangizi, mwina ni pa wireless, mwina ni pa TV, achitoyankhiratu, achitokamiratu vonse kuti wena mwina utamba ija program na vana uchitochita manyazi. Ndiye kwa zilangizi otere mungawalangize motani? Ni chifukwa chake timapasa manamba vanthu. Yaja manamba chamene timawapasira ni kuchitira kuti ngati ali na vuto yopitirira, monga nkhani ya mnyumba olo yapa muwiri pake, atume mkutumira chabe mulangizi, osati pamphepo. Ha? Pamphepo pano pafunika kusamalira. Pamphepo muziwa pili wena wamene atuma mafoni awa amakhala chabe anyamata akaponya, ndiponso wena amakhala azimayi watakamba kale mahule amene nzeru. amachita kuyesa chabe kuyesa nzeru. Manje ngati iwe mulangizi wamene suganiza bwino, Ulibe pamene nzeru. paja wamba kufotokoza, ndiye kuti sunaganize bwino, nawe mulangizi sunalangiwe. Ndawa mulangizi wolangiwa afunika pamene waponya pamphepo samalira chamene ungayankhe munthu, ndiponso umuuze uyo munthu kuti iyo namba yamene natuma ni amene ufunika unitumire ine ngati uli na vuto, kapena unikonke ku nyumba, kapena pa foni ngakambisane naye ine, osati nikatikambire pamphepo pamene vanthu onse amvera mbani chikulangiza konalangiza chani. Ha? Chifukwa pene amatuma vimawu vachabe chabe, ine vili mwakuti mwakuti pamene paja niyambe kuyankha apili chijatsira mulo lamulo likana kutukwana, chifukwa isalangizine tamene tilesa kutukwana, ndiponso timakamba kuti samalirani pakukamba. Lomba mutenga yamene ija nkhani ni amene mukambira pamphepo, ichapili sichifunika iyayi, Amakamba zona ati yayi, ati kuuza mwana nkuita bwanji. Atahawa kuti yayi apa kuti mwana tingalekerenje ukambiratu popeza kuuza mwana kumsirizira. Ehe, ni chifukwa chake timapereka manamba kuti nimuuze pafoni paja kuti nimusirizise zoona ngati afuna kunikonka. Koma pamphepo asingasirizize. Lomba sotionana amayi Mwanza. Pampepo ni ntukwane pampepo chalo chonse. Mvana amayi Mwanza, ngakhale pafoni pamene apo potuma vakine vanyamata amene aziliko lomba vavyamba osetinga kuti asetinga amve zona. chataka yankhati bwera apa fupi boy, bwera umve vatani vatayankhe apa ni pafoni apo. Koma chabwino chakayena chili bwino kuti muwere kung'anda ni kumtumira kuti uwere kung'anda ngatufuna kuti unanena neyo na vuto yako iyo kuti isile tikambisane uwere kung'anda. Pano pafoni ningakambisane nawe ini kalikosi ni pafoni vanthu anyinji, ngakhale pano panili newo ni pa vanthu vanti ninavile ivi vingankhale nini vabwino, ah. Langiza afunika osamalira pili pamene ukamba pamphepo, kusamalira kukamba kuti chamene nikamba ichi niye kuti chizamveka bwanji ku vanthu, chifukwa onani angakhale pano pamene pa ma TV pamene vitambika mapulogalamu ya mwambo tikamba tinayika 21 hours, mwaona? 21 hours yatikamba kuti ni chivana magona, koma nikati nikuze na pili kuti kuli vana nkokota ise makolo tingagone, koma vana amayinyirenda Alimenso sala pa TV. Olindirira Akaviona chakuti vayambika tivawera vamatusi hivi timvereko pamene vita bwanji. Vatatukwane. Pamene vamakamba, mwaona? So chija sichimafunika iyayi. 21 hours ololinga nkhale 01 vana ngati achimbera chija chinthu kuti chinthu nchamatusi, monga muziwa vana masiku vano ni pamene vakonda. Ikakonzeka. Aikakonzeka. So iyi sete tisamalire alangizi pamene munthu wachabechabe atitumira mawu yosaganiza bwino. Ni chifukwa chake loko mwamene mwaapira presenter mumafunika ngati mwaona zona zona kuti chila chinthu chamene atuma munthu beta apire mwachita bwanji mwangochikatinga chabe osati chibwere ku banthu, chifukwa chalangiza kuti chimazivika kuti chinthu nchachabechabe, ichi chinthu nchamasetting, ichi chinthu sinatumiwe mnjira pamene funikira. Alangizi samalirani pakuyankha, ndiponso osafunika kutukwana monga pamphepo iyayi. Tiye tisamalire kuyankha vanthu. Ni chifukwa chake tipereka tituma tipasa manamba vanthu kuti vatitumire tikambisane nawo. Ndawa pamene nizachosa mawu yonse pano pamphepo, ndiye kuti nangaula munthu akanikonka nzamuuza mawu ya bwanji, pakuti kukonkhewa kula ni pamene niyamba 1 kumlangiza kunyumba, osati pamphepo iyayi. Samalirani pakukamba na vanthu. Ndikhulupirira zimveka bwino. Lomba kamba kanthawi nizangopempha mwa msangamsanga, mwina mwakanthawi pang'ono, mawu yothera. Niyambe na amayi Nyirenda, mawu yothera. Tikuti makamaka imwe azimayi amene mupereka vana ku vikwati, yanganani pofuna usankha alangizi kuti akakulangizeni mwana. Tengani mzimayi wa chilungamo, mzimayi wa nyumba yake. Imwe na imwe azimayi amene muchosa ma CD, amene museranya ziko, imwe alangizi vaboza, imwe alangizi wotukwana, onyoza vanthu, onyoza ziko lonse la Zambia. Tanyozeka ise kamba ka imwe alangizi vaboza amene mpanga ma CD. Muchenjere. Nifuna kuti boma iyanganepo, ifufuze, isakire awalangizi amene anachosa CD kuika pa ground, pa market wonse vanthu awera gulapo, awera gulapo kuyotamba. Boma musevenzerepo, mumaone awalangizi afunika asevenzere boma. Zikomo. Nkupira kamba kanthawi. Amayi Mwanza, mawu yothera. Ya, zikomo. Alangiza anzathu amene tilangizana imwe pamene tili pamphepo, pamene atitumira mafoni vanthu, tiye tisamalire mayankhidwe, tisayankhe mayankhidwe mu nkhani yotukwana. Chamene atuma munthu chotukwana, musachiyankhe iyayi. Uyo munthu mumuwuze kuti akukonkheni ku nyumba. Ndiponso tiyeni azimayi amene mutenga vana vanu mupasa vanthu amene ali alangizi, samalirani alangizi, ndiponso muone ulangizi wa munthu uli bwanji. Zikomo. Nikhulupirira zimveka bwino, ndiye zamveka bwino, ndiye nikhulupirira tafika kumathero. Ndiye kwa inu amene munakhoza kukhala nafe nthawi yonse amene takuza kuyamba pologalamu ya mwambo yamene munga pasiku tinali kuona pa zilangizi, nikhulupirira zilangizi zinali nawo wakoza kukangalikapo, akoza kutiphunzitsa, kutichenjeza. Ndiye nikhulupirira mwakoza kutengapo zingapo. Ndiye munali ndi ine Richard Ziyere Sapiri malo mwa zilangizi komanso Prime TV, ndikuti ndikakumanenso sabata lamawa. Bye bye.